Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg, kuv yuav rov qab los piav txog kuv txoj dab neeg muaj lub npe hais tias chiv keeb los yog keeb kwm mus rau ntu peb. Yog koj ho nyiam txog kuv txoj dab neeg no thiab thov caw koj los nrog kuv koom. Kuv txoj dab neeg ntawm no nws lub ntsiab lus muaj xws li no. Thaum yaj chiv keeb poob dhau ntawm nram qaum nroog Zeb ntawd rau sab tod lawm, ces pab dab txeeg txawm tsis caum yaj chiv keeb ces txawm coj Maiv Dab los tsev lawm. Daim nroog Zeb ntawd mas nws yog ib daim ciam teb ntawm pab pawg zaj thiab ntawm pab pawg dab txeeg. Yog li yaj chiv keeb poob sab tod, yaj chiv keeb los kuj raug mob, ces yaj chiv keeb kuj pw tau ib hmos sab tod. Hnub tom qab ntawd lub hnub tawm tuaj ces yaj chiv keeb txawm sawv, yaj chiv keeb txawm tau mus tsoo ib tauv hav zoov. Mus mus ib nyuag tav su lub hnub qaij nroos, ces yaj chiv keeb txawm mus tawm rau ntawm ib lub nrag tiaj, ces yaj chiv keeb txawm mus ntsib ib tug tuam thawj zaj uas zov ciam teb ntawm pab pawg dab txeeg thiab pab pawg zaj ntawd. Ces nws lub npe hu ua Yaj Yim Tees. Ces Yaj Yim Tees thiaj li ua kub thiab ua heev rau yaj chiv keeb heev. Yog li yaj chiv keeb thiab Yaj Yim Tees nkawd thiaj tau sib tawm tsam muaj li ob xuab moos nkaus. Yaj chiv keeb los raug mob lawm thiab yaj chiv keeb los kuj tsis muaj zog tawm tsam, thiab ib hnub ntawd yaj chiv keeb kuj tsis tau noj mov li. Yog li yaj chiv keeb thiaj li ua peb txoj khawv koob ua ke, ces thiaj li ntaus tib teg li xeeb mus, ces thiaj li raug tib teg rau Yaj Yim Tees pov rhees muaj li ntawm tsib daj deb nkaus. Ces Yaj Yim Tees sawv tsees los, Yaj Yim Tees kuj chim heev li. Yaj Yim Tees thiaj li peb npuaj teg peb ntaug taws, ua rau toj pob liab pes vog xeev kiag ib kab pleb loj loj ntawm yaj chiv keeb, yaj chiv keeb thiaj poob nthav rau kab pleb ntawd lawm. Ces kab pleb ntawd txawm xaws nkaus ces yaj chiv keeb txawm tsis hnov lawm. Yog li ntawd Yaj Yim Tees thiaj los muab yaj chiv keeb khi tau, ces thiaj muab yaj chiv keeb coj los khi rau ntawm ib tug ncej ntawm txiv huab tais zaj qab tsha. Ces Yaj Yim Tees thiaj los hais rau txiv huab tais zaj hais tias, hnub no kuv mus zov ciam teb, mas muaj ib tug neeg los hla ciam teb, kuv muab ntes tau coj los khi rau nram qab tsha nrad. Kuv los hais li no rau koj ua txiv huab tais seb koj muab nws tua noj los seb koj muab nws ua li cas. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd, tab tom txiv huab tais zaj ob tug me ntxhais tab tom yuav tawm tuaj mus da dej. Ces txiv huab tais zaj ob tug me ntxhais txawm tso plhuav nkawd cov khaub ncaws cia, ces nkawd txawm tawm kiag tuaj mus xauj. Thaum nkawd tawm tuaj mus xauj, nkawd txav ze ze xauj ntawd, yaj chiv keeb yog ib tug neeg zoo nraug heev li. Txiv huab tais zaj ob tug ntxhais txawm nyiam nyiam yaj chiv keeb, ces nws txawm rov qab los rau hauv tsev txawm los thov txiv huab tais zaj hais tias, kuv txiv, thov koj muab tus hluas ntawd tso, thov txhob muab nws khi li ntawd, nws los nws twb tsis hnov lawm. Muab nws tso, muaj dab tsi los wb mam nrog nws tham. Thaum nws hais li ntawd tag rau nws txiv huab tais zaj ntawd, ces txiv huab tais zaj kuj xav xav ib nyuag ntsis. Txiv huab tais zaj thiaj hais rau Yaj Yim Tees hais tias, koj mus muab nws tso, muaj dab tsi los nws twb tsis hnov lawm. Cia tag kis nws hnov nws xeev rov qab los, kuv mam li nrog nws tham. Thaum hais ntawd rau Yaj Yim Tees, ces Yaj Yim Tees thiaj li mus muab yaj chiv keeb tso. Ces txiv huab tais zaj ob tug ntxhais thiaj muab yaj chiv keeb coj los pw rau hauv ib lub txaj. Ces nkawd txawm los zaum zov muaj li 2 teev los 2 xuab moos nkaus. Ces yaj chiv keeb txawm tau tsim los. Thaum yaj chiv keeb tsim tau los txog ntawd, ces nws ntsia ntawm nws ob sab ho pom ob tug ntxhais zoo zoo nkauj xwb ho tsis pom Yaj Yim Tees lawm. Yaj chiv keeb thiaj li nug rau txiv huab tais zaj ob tug ntxhais hais tias, ob tug muam, neb yog leej twg, neb npe hu li cas? Thiab ho tsis pom Yaj Yim Tees, Yaj Yim Tees mus rau qhov twg lawm? Thaum yaj chiv keeb nug tag li ntawd, ces txiv huab tais zaj tus ntxhais hlob nws lub npe hu ua Nkauj Nto Ntaub. Ces nws thiaj li teb rau yaj chiv keeb hais tias, leej nus, kuv lub npe hu ua Nkauj Nto Ntaub. Ho kuv tus niam hluas zaum ntawm kuv sab tom no nws lub npe hu ua Nkauj Ntxiav Mim. Yog li wb pom kuv txiv lawv muab koj khi thiab pom Yaj Yim Tees lawv muab koj khi rau nram tus ncej nrad. Koj yog ib tug neeg zoo nraug, wb nyiam koj heev li. Wb thiaj li kom kuv txiv thiab Yaj Yim Teej nws muab koj tso los, wb thiaj muab koj coj los pw hauv txaj no. Yog li ntawd, lawv sib tham tau ib nyuag ntsis, ces Nkauj Nta Ntaub thiab Nkauj Ntxhiav Mim nkawd thiaj mus npaj hmo tsuag tsuag coj los rau rau Yaj Kim Keeb lawv noj. Thaum lawv noj hmo tiav ces Yaj Kim Keeb thiaj tau pw rau ntawm lub txaj ntawd ib hmos. Kaj ntug tag kis hnub tom qab lub hnub tawm tuaj, Nkauj Ntxhiav Mim thiab Nkauj Nta Ntaub nkawd thiaj li tuaj coj Yaj Kim Keeb lawv mus ncig ua si. Lub sij hawm lawv mus ncig ua si ntawd lawv tseem mus ncig rau puag nram ib lub nrag tiaj, tseem muaj ib lub pas dej loj loj, lawv tseem mus da dej ua si. Lawv mus ua si ib hnub lub hnub qaij nroos yuav tsaus ntuj, ces lawv kuj rov qab los rau pem txiv huab tais zaj tsev. Txiv huab tais zaj thiaj li nug rau Nkauj Nta Ntaub hais tias, Me ntxhais, hnub no nej mus ncig ua si ib hnub no, nej puas tau noog tus tub hluas no yog nws los qhov twg los, thiab nws nyob qhov twg tuaj tiag tiag li? Nws yog neeg phem los yog neeg zoo? Yog li Nkauj Nta Ntaub thiaj teb rau txiv huab tais zaj hais tias, Wb los kuj tsis tau noog txog nws li, tiam sis peb mus ua si ib hnub no, wb ntsia tej zaum nws yuav yog ib tug neeg zoo, nws yuav tsis yog tus neeg phem. Txiv huab tais zaj thiaj hais rau Nkauj Nta Ntaub hais tias, Koj coj nws los nrog txiv tham ib nyuag ntsis. Nkauj Nta Ntaub thiaj tau mus coj Yaj Kim Keeb los nrog txiv huab tais zaj tham. Txiv huab tais zaj thiaj hais rau Yaj Kim Keeb hais tias, Me tub, koj los qhov twg los, thiab koj nyob qhov twg tuaj? Yog li Yaj Kim Keeb kuj teb rau txiv huab tais zaj hais tias, Kuv kuj tsis paub hais tias kuv los qhov twg los tiag tiag. Tos kuv paub ces kuv twb nyob rau tom dab ntiag teb chaws lawm. Yog li lub sij hawm thaum kuv poob rau tom dab ntiag teb chaws ntawd, dab ntiag muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Maiv Dab, mas nws nyiam kuv heev li nws thiaj li pab kuv. Thaum nws pab kuv nws muaj ib tug hluas nraug lub npe hu ua Ntxhoo Tuam. Thaum nws tus hluas nraug Ntxhoo Tuam paub hais tias nws nyiam kuv heev lawm, ces Ntxhoo Tuam thiaj li ua kub ua heev, ces nws thiaj coj kuv wb khiav. Wb khiav los txog rau ntawm ib daim nreej zeb lag zeb siab siab, ces kuv txawm tib plhaws rau saum daim nreej zeb ntawd. Ces Ntxhoo Tuam txawm tua ib teg laj xeeb raug kuv, kuv thiaj poob los rau sab tom no lawm. Ces kuv txawm los ntsib rau Yaj Yim Tees xwb. Thaum Yaj Kim Keeb piav tag li ntawd rau txiv huab tais zaj, ces txiv huab tais zaj thiaj hais rau Yaj Kim Keeb hais tias, Me tub, tsis ua li cas, koj nrog kuv nyob ntawm no los tau kawg. Kuv muaj ob tug ntxhais xwb, kuv tsis muaj tub. Koj los nrog kuv nyob ntawm no, los nrog kuv zov tsev ntawm no. Txiv huab tais zaj hais li ntawd rau Yaj Kim Keeb tag ces Yaj Kim Keeb txawm rov qab los nyob rau tom Yaj Kim Keeb qhov chaw lawm. Ces Yaj Kim Keeb nyob tau muaj li ob lub xyoos, ces Nkauj Nta Ntaub thiab Nkauj Ntxhiav Mim nkawd niaj hnub coj Yaj Kim Keeb lawv mus ncig ua si nyob sib sib swm lawm. Nkawd los nyiam Yaj Kim Keeb tag zoj tag zog li. Yog li xyoo peb ntawd muaj ib tug txiv zaj laug, nws yog txiv zaj laug nyob roob ntsuab. Nws tseem muaj ib tug tub, tseem tuaj pom Nkauj Nta Ntaub, nws tseem nyiam Nkauj Nta Ntaub heev li. Nws thiaj tuaj hais rau txiv huab tais zaj hais tias, Kuv tus me tub nws nyiam koj tus ntxhais Nkauj Nta Ntaub heev li. Yog li kuv tus me tub yuav yuav koj tus ntxhais. Txiv huab tais zaj thiaj hais rau Nkauj Nta Ntaub hais tias, Zaj laug roob ntsuab tus tub nws nyiam koj heev li, yog li koj yuav tau mus yuav nws. Nkauj Nta Ntaub thiaj teb rau txiv huab tais zaj thiab teb rau zaj laug roob ntsuab hais tias, Kuv yuav nyob li no nrog Yaj Kim Keeb nyob li no xwb, kuv yuav tsis yuav txiv thiab kuv yuav tsis yuav leej twg. Thaum Nkauj Nta Ntaub teb li ntawd rau tas, ces ua rau zaj laug roob ntsuab nws leej tub chim heev. Ces nws leej tub thiaj li tau ua dej ua nag los loj heev li, ua rau dej nag thiaj nyab rau saum peb yaj ceeb no tau muaj xya hnub xya hmo, ua rau peb neeg yaj ceeb no ntsib kev txom nyem tshaj plaws. Ces thaum txiv huab tais zaj pom li ntawd, txiv huab tais zaj thiaj li ua tib zoo hais rau nkauj ntaus ntaub hais tias, li cas los li Yaj Chiv Keeb tej zaum nws yog neeg yaj ceeb lawm, nws pheej tsis meej, nws nco tsis tau xwb. Yog li ntawd, koj cia li mus yuav zaj laug Roob Ntsuab tus tub. Thaum txiv huab tais zaj hais li ntawd rau nkauj ntaus ntaub tag lawm, ces nkauj ntaus ntaub thiaj teb rau txiv huab tais zaj hais tias, koj yuav kom kuv mus yuav zaj laug Roob Ntsuab tus tub, yog li kuv thov koj ib yam dab tsi puas tau? Txiv huab tais zaj thiaj hais rau nkauj ntaus ntaub hais tias, yog yam kuv ua tau, ces nws yeej tau kawg los mas me ntxhais. Yog li ntawd, nkauj ntaus ntaub thiaj hais rau txiv huab tais zaj hais tias, kuv yuav mus ua nyab, yuav mus hla ib roog. Yog li Yaj Chiv Keeb yog ib tug neeg uas kuv swm heev, yog ib tug neeg zoo nraug kuv nyiam heev li. Kuv thov koj ua txiv, koj pab tso koj cov tub txib, nws ho qhia txog zaj xa kuv mus ua nyab rau Yaj Chiv Keeb. Kuv xav kom Yaj Chiv Keeb ua tus xa kuv mus ua nyab. Yog li ntawd txiv huab tais zaj thiaj li tso nws peb tug tub txib, thiaj li qhia txog zaj tshoob xa mus ua nyab ntawd rau Yaj Chiv Keeb. Ces Yaj Chiv Keeb thiaj li kawm tau tsib hnub tsib hmo nkaus, ces Yaj Chiv Keeb thiaj kawm tiav. Ces txiv zaj laug lawv Roob Ntsuab lawv thiaj tuaj yuav nkauj ntaus ntaub. Ces lawv thiaj tau ua tshoob ua kos, ces nkauj ntaus ntaub thiaj tau mus nrog txiv zaj laug Roob Ntsuab leej tub nyob lawm. Yog li ntawd tshuav nkauj Ntxhiav Mim Tshuab thiab Yaj Chiv Keeb nkawd, ces nkawd niaj hnub nyob ua si tau muaj li ob lub xyoos tom qab. Ces txiv huab tais ntuj leej tub lub npe hu ua Xob no, nws tus poj niam twb los tau xya tiam lawm, ces tiam ntawd nws tus poj niam ho tso nws tseg, ces ua rau nws tu siab thiab nws chim heev li. Ces nws tseem tsis leg lub luag hauj lwm nyob rau saum ntuj lawm. Ces ua rau peb ntiaj teb no nws qhuav tau muaj peb lub xyoos nkaus, ua rau tej noob qoob noob loo thiab ua rau tej noob tsiaj noob txhu tuag tib yuav tu noob. Ces thaum txiv huab tais ntuj pom li ntawd, txiv huab tais ntuj thiaj hais rau txiv huab tais ntuj leej tub Xob hais tias, me tub, koj ua li no ua rau noob qoob noob loo hauv ntiaj teb tsiaj txhu yuav tuag tas. Yog li ntawd, kuv pom txiv huab tais zaj tus ntxhais nkauj ntxawm hu ua Nkauj Ntxhiav Mim ntawd, nws los yog ib tug zoo nkauj heev li, yog li kuv coj koj mus yuav tus ntawd, coj los nrog koj leg lub luag hauj lwm nyob rau saum no. Thaum txiv huab tais ntuj hais li ntawd rau txiv huab tais ntuj leej tub Xob tas, ces txiv huab tais ntuj leej tub Xob los kuj pom zoo. Ces nkawd tseem nqis los rau hauv txiv huab tais zaj, ces txawm los hais rau txiv huab tais zaj hais tias, kuv leej tub Xob nws tus poj niam tau tso nws tseg lawm, nws los tau xya niaj xya tiam no lawm, ces nws rov qab lawm. Kuv tus tub nws tu siab heev li, nws tsis leg lub luag hauj lwm nyob rau saum ntuj, tsis tso dej tso nag mus rau ntiaj teb, ua rau ntiaj teb qhuav tau peb niaj peb xyoos no lawm, noob qoob noob loo noob tsiaj noob txhu los twb tuag yuav tu noob. Yog li ntawd kuv thiaj coj nws tuaj yuav koj tus ntxhais Nkauj Ntxhiav Mim. Thaum txiv huab tais ntuj hais li ntawd tas rau txiv huab tais zaj, ces txiv huab tais zaj thiaj hais rau Nkauj Ntxhiav Mim hais tias, txiv huab tais ntuj pam xab nqis saum ntuj los lawm, ces kuv yuav muab koj coj mus yuav txiv huab tais ntuj tus tub Xob, thiab koj mus nrog nws leg lub luag hauj lwm nyob rau saum ntuj. Yog li Nkauj Ntxhiav Mim thiaj hais rau txiv huab tais zaj hais tias, kuv swm Yaj Chiv Keeb dhau heev lawm, tej zaum kuv yuav tsis pais, kuv mus los tsis muaj Yaj Chiv Keeb nrog kuv nyob, kuv lub siab los nws kuj tsis kaj, thiab kuv los kuj tsis zoo siab mus nyob rau saum ntuj. Yog li txiv huab tais zaj thiaj li hais nws tus ntxhais Nkauj Ntxhiav Mim hais tias, koj yuav tsum tau mus, koj tsis mus noob qoob noob loo noob tsiaj noob txhu nyob rau saum yaj ceeb yuav tu noob tiag tiag. Thiab tsis tas li ntawd, Yaj Kim Keeb los tej zaum nws kuj yog neeg yaj ceeb thiab. Koj yuav tsum tau mus. Txiv huab tais zaj hais li ntawd rau nws tus ntxhais Nkauj Ntxhiav Mim tas, ces nws tus ntxhais Nkauj Ntxhiav Mim thiaj hais rau txiv huab tais zaj hais tias, yog li kuv thov koj ua txiv ua ib yam dab tsi rau kuv puas tau? Txiv huab tais zaj thiaj hais rau Nkauj Ntxhiav Mim hais tias, yog yam kuv ua tau, ua tau kawg los mas me ntxhais. Ces Nkauj Ntxhiav Mim thiaj hais rau txiv huab tais zaj hais tias, kuv yuav mus rau saum qaum ntuj, kuv thov koj ua txiv pab qhia txog zaj xa kuv mus rau qaum ntuj. Kuv thov koj ua txiv qhia rau Yaj Kim Keeb ua tus pab xa kuv, vim kuv swm Yaj Kim Keeb heev li. Yog li txiv huab tais zaj thiaj qhia txog zaj xa Nkauj Ntxhiav Mim nrog Tub Xob thiab txiv huab tais ntuj nkawd mus nyob rau saum ntuj rau Yaj Kim Keeb. Ces Yaj Kim Keeb tau tag zaj ntawd ces Yaj Kim Keeb thiaj li xa Nkauj Ntxhiav Mim nce mus rau saum ntuj lawm. Txij thaum ntawd los Yaj Kim Keeb thiaj li nyob tau muaj li ib lub hlis tom qab. Ces Yaj Kim Keeb thiaj li feeb meej hais tias Yaj Kim Keeb los qhov twg los tiag. Yaj Kim Keeb thiaj li xav tau hais tias chiv keeb ntawm Yaj Kim Keeb los yog los Yaj Kim Keeb yog neeg yaj ceeb. Ces Yaj Kim Keeb thiaj hais rau txiv huab tais zaj hais tias, lub sij hawm no kuv feeb meej tau hais tias kuv yog neeg yaj ceeb lawm. Tej zaum kuv yuav rov qab mus rau yaj ceeb. Yog li ntawd txiv huab tais zaj thiaj hais rau Yaj Kim Keeb hais tias, koj yuav mus rau yaj ceeb, koj mus nyob rau yaj ceeb koj yuav tsis pom Nkauj Ntxhiav Mim ib zaug ntxiv lawm. Yaj Kim Keeb thiaj hais rau txiv huab tais zaj hais tias, yuav ua li cas kuv thiaj li pom Nkauj Ntxhiav Mim? Ces txiv huab tais zaj thiaj hais rau Yaj Kim Keeb hais tias, koj mus nyob rau yaj ceeb ntawd, koj yuav tau muab peb lag tooj peb lag hlau peb lag txuas peb lag kub coj los ntaus kom nyias ntsais pluj plias. Ces koj muab hlais ua ntiv qeej, ces koj muab dhos rau cov xyoob qeeg. Ces koj muab zaj uas koj hais ntawd xa Nkauj Ntxhiav Mim mus rau saum ntuj ntawd coj los tshuab. Nws thiaj hais tau peb txiv huab tais zaj lo lus meej tseeb, ces nws thiaj li xa tau koj mus cuag Nkauj Ntxhiav Mim. Yog li ntawd, Yaj Kim Keeb thiaj li nqa peb lag tooj peb lag kub peb lag hlau peb lag txhuas, Yaj Kim Keeb thiaj los rau saum yaj ceeb no lawm. Yog li ntawd zaj qeej thiab zaj tshoob, ces nws thiaj muaj chiv keeb los ntawm zaj teb los li no. Yog li ntawd ib tsoom mloog tag nrho sawv daws, txoj dab neeg no tej zaum nws kuj tsis tau tiav thiab, tiam sis kuv yuav muab tham los tso li no. Thaum twg yog kuv npaj tau kuv mam li muab tham txuas mus ntxiv rau ntu tom ntej. Thov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg nej.